Ketua Satgas Penanggulangan COVID-19, sané sapisanan pinaka Bupati Buleleng, Putu Agus Suratnyana maosang, petang diri pasien dalam perawatan ring Rumah Sakit Giri Mas positif COVID-19. Parindikan punika kabaosang langsung olih Ketua Satgas Penanggulangan COVID-19 Putu Agus Suratnyana. Suratnyana sané taler pinaka Bupati Buleleng maosang, petang diri PDP inucap luiré 03 sané naenin malancaran ka dura negara, PDP 06 pinaka angganing bidan sané ngrawat PDP 03, PDP 07 pinaka perawat PDP 03, miwah PDP 08 pinaka supir ambulans sané ngatehang PDP 03 nuju rumah sakit. Ngantos galah sandé, petang diri inucap kakantenang kantun becik, taler sampun nglaksanayang tes swab ping tiga sané kajantenang asilipun positif. Duaning punika, Suratnyana mastikayang, PDP punika sida mawali séhat jati mula, sangkaning gejala klinisipun wantah dekah, taler nyeb nénten rahat. Tiosan kantun ngrawat petang diri PDP inucap, ngantos mangkin Pemkab Buleleng kantun nglaksanayang pemantauan majeng 836 diri OTG wiadin orang tanpa gejala sané akéhan pinaka pekerja kapal pesiar. Komang Yuda.